huwal habibul ladzi syafa'atuhu likulli hawlin minal awali muktahimi ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidana wafir lana ya wasi'al karamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana wa bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidir rasul wa ila hadrati muallif hadzal kitab Asy-Syaikh Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid wa khususan hadrati Abu Yahya Mas'ud Dahlan wa Abu Muhammad Kamal Fauzi Syifa wa Ummina Khalifatus Zahra wa ila mi'asatidina minhum Ustaz Ahmad Ridwan Hashim, Ustaz Thahir, Ustaz Mahmud Qadi wa ila jami'i man yu'ammir hadzal masjid wa usulihim wa furu'ihim wa dzawil huquqi alaihim ajma'in wa ila jami'i walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dzawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Ar-Rasyid yang sedang beriktikaf di dalam masjid, melanjutkan kajian kita saking bahasan tentang ihsan sebagai upaya kita berakhlak kepada Allah Subhanahu wa taala, berakhlak kepada makhluknya Allah. Pada pertemuan yang lalu kita tutup kajian kita saking bahasan ihsan itu menceritakan kisah Imamuna Asy-Syafi'i yang oleh guru beliau Sayyidah Nafisah dikatakan sebagai orang yang memperbagus wudunya. Maka dan kitab niki Habib Umar bin Hafid menyampaikan falladzi la yubali bil ihsan fil wudu. Maka barang siapa yang tidak peduli bagaimana dia memperbagus ibadah wudunya, maka la yubali ba'da dzalika bil ihsani fi shalah. Maka bisa jadi dia tidak peduli apakah ibadah sholatnya juga sudah meningkat, sudah menjadi baik. Tsumma la yubali bil ihsan fi zakat. Dia tidak peduli dengan kebaikan dalam zakatnya, wala saumin dalam puasanya, wala hajjin tidak juga dalam hajinya, wala shadaqatin tidak juga dalam bentuk sedekahnya, wala ghairu dzalika dan tidak selain itu semuanya. Karena itu akhlak atau perilaku ihsan ini dituntut matlubun minal mu'min, ya, dituntut bagi setiap orang yang beriman untuk berlaku ihsan agar hubungannya dengan Tuhannya meningkat, sehingga nantinya Allah SWT akan memberikan balasan yang lebih baik dari apa yang dia lakukan di dunia. Dalam Quran surat Ar-Rahman, Allah SWT berfirman, hal jazaul ihsani illal ihsan. Bukankah balasan dari al-ihsan, balasan dari perbuatan baik itu adalah perbuatan baik, perbuatan baik juga. Dan kita tahu bahwasannya balasan Allah itu jauh lebih baik daripada apa yang dilakukan oleh hambanya. Begitu juga
dan kitab hadis Arba'in Nawawi, ya, mungkin tepatnya di hadis ke-17, Allah ngapunten Kanjeng Nabi Muhammad SAW bersabda, innallaha katabal ihsana ala kulli syai'in. Kanjeng Nabi menyampaikan sesungguhnya Allah katabal ihsan. Kataba di sini bisa bermakna tolaba seperti yang ditulis di kitabnya Habib Umar ini. Sesungguhnya Allah menuntut, ya. Kataba menulis dalam artian Allah menuntut al-ihsana akan perbuatan baik atau memperbaiki ala kulli syai'in terhadap segala sesuatu. Ala di sini para ulama hadis juga menyampaikan bisa bermakna fi, ala kulli syai'in ay fi kulli syai'in, di dalam segala sesuatu, atau li kulli syai'in terhadap segala sesuatu, karena segala sesuatu. Kemudian para ulama hadis juga kulli syai'in ini melingkupi semuanya, semua dari makhluk ciptaan Allah. Dan salah satu kitab syarah hadis Arba'in Nawawi yang menjelaskan tentang hadis tersebut, wonten keterangan annallaha ta'ala talaba minkum al-ihsana fi kulli syai' aw li ajli kulli syai' aw ila kulli syai'. Fal ihtimalat arba'atun wa kullu syai'in yashmulun nafsu wa ghairuha. Yang artinya itu tadi, Allah menuntut kepada kita semuanya untuk berlaku baik atau menjadikan baik atau memperbaiki dalam melakukan segala sesuatu atau terhadap segala sesuatu. Maka segala sesuatu di sini melingkupi diri kita sendiri dan juga selain kita, apakah itu keluarga kita, tetangga kita, termasuk terhadap milieu dan lingkungannya, ya. Apakah benda-benda mati yang ada di sekitar kita, bahkan sampai kepada langit dan bumi. Diterangkan dalam kitab Jawahirul Lu'lu'iyah syarah Arba'in Nawawiyah, fa'ammal ihsanu ilan nafsi, maka yang dimaksud dengan ihsan, berlaku baik terhadap diri sendiri, fahuwa ayyahmilaha ala fi'lit ta'at, yaitu menuntun diri, mengarahkan diri ini untuk melakukan perbuatan taat, wajtina bil mukhalafat, dan menjauhi perkara-perkara yang menentang Allah, wa alla yuriduha mawaridasu, tidak memperjalankannya dengan perjalanan yang jelek, walayat limuha, tidak berlaku zalim terhadap diri sendiri, bimaksiatin, dengan perbuatan maksiat, wala yuti'uha fi kulli ma turid, tidak memperturutkan segala apa yang diingini oleh nafsu, wala yuhniha bisyifa'i ghaidin. Begitu juga tidak menyakiti, tidak merendahkan diri sendiri dengan perkara-perkara yang buruk. Wa ammal ihsanu ilal ahli wal khudam, berlaku baik terhadap keluarga dan orang-orang sekitar kita, termasuk pegawai atau pembantu, yaitu berbuat baik dengan cara yang baik, yang lembut, bil lutuf wa husnul khuluq, dan perilaku yang baik, wa ya'muruhum bil ma'ruf, memerintahkan kepada yang baik pula dengan cara-cara yang baik, ya, memerintahkan kebaikan dengan cara-cara yang baik. Baik apakah itu kepada orang yang ada di atas kita, maksudnya mungkin dari sisi usia lebih sepuh dari kita, atau mungkin terhadap yang lebih bawah, ya, kepada anak-anak kita. Allah SWT memerintahkan wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha. Perintahkan, maksudnya perintah dan ajarkan anak-anakmu untuk melakukan sholat, wastabir 'alaiha, dan berlaku sabarlah dalam melakukan hal tersebut.
Allah tidak mengatakan wasbir. Wasbir maknanya sabarlah, tapi Allah pakai redaksi wastobir. Ada tambahan huruf di situ. Dalam kaidah bahasa Arab, tambahnya huruf itu menunjukkan tambahnya makna. Ya, ziyadatul harfi tadullu ala ziyadatil makna. Wasbir itu maknanya dan bersabarlah. Tapi wastobir maknanya bersabarlah dengan sungguh-sungguh dalam memerintahkan, mengajarkan, mengajak anak-anakmu untuk melakukan sholat. Sekalipun mungkin anak kita sudah dewasa, anak kita mungkin sudah berumah tangga, asal wangsul namun sekedar mencontohkan mawon. Umi sehingga ngoten mesti pun kajenge subuh mesti teng griya ngemutaken. Atau mungkin di luar itu, di luar waktu-waktu itu kita ke daleme umi siang-siang wis salat zuhur mengingatkan. Itu merupakan bentuk ihsan seorang orang tua terhadap anaknya. Begitu juga sebaliknya dari anak kepada orang tuanya, berlaku baik, memerintahkan kebaikan dengan cara yang baik pula. Wa amal ihsan ila sairin nas, sedangkan perbuatan baik terhadap setiap manusia dicontohkan bahwa Allah yahusyahum bal yansahulahum, tidak berlaku curang, tidak berlaku menipu, tidak merendahkan orang lain, bal yansahulahum, tetapi memberi nasihat kepada mereka. Wa yuhsinu suhbatahum, dan memperbagus suhbah niku kekancan atau bergaul dengan mereka. Wa yatahammalu adahum, dan menahan diri atau menahan diri saking sikap buruk, sikap orang lain menyakiti kita atau mungkin menyakiti perasaan kita, ya. Wa yukrimu maswahum wa yu'allimuhum ma yanfa'uhum, dan seterusnya. Memiliki diterangkan sedaya bagaimana ihsan kepada siapa, ihsan kepada para nabi dengan cara mengimani mereka semuanya, ihsan kepada para ulama dengan cara menerima apa yang disampaikan oleh mereka, ihsan kepada para malaikat dengan cara mengimani mereka, wa ya'taqidu annahum ibadun mukramun, dan meyakini kalau para malaikat itu adalah hamba-hambanya Allah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa amal ihsan ilal jin, berbuat baik kepada bangsa jin, wa huwa ayyad'uhum ilal khairi, yaitu mengajak mereka kepada kebaikan. Lho ya napa ngejak jin kebaikan iki ya napa? Niki bahasane ten kitab niki ayyadua ila lho nggih. Da'a ila itu maknanya mengajak. Kalau da'a lahu mendoakan baik, da'a alaihi mendoakan jelek. Niki da'a ila ayyad'uhum ilal khairi, mengajak bangsa jin kepada kebaikan, wa tarki syarri, dan meninggalkan keburukan. Contoh, kita sedang jalan peteng-petengan koyoke wonten sing ningali, wonten sing ganggu, nggih bangsa-bangsa ngoten-ngoten niku. Maka kita diarahkan oleh guru-guru kita untuk mengatakan Rabbi wa rabbikillah, pangeranku mbek pangeranmu padha-padha Gusti Allah. Sing nyiptakno aku ambek sing nyiptakno awakmu padha-padha Gusti Allah. Sing ngatur aku, ya makna robun kan maknanya luas, tidak hanya sekedar Tuhan. Sudah kita singgung tentang tafsirnya Imam Fakhrur Razi, kata robun itu paling tidak ada 7 makna, tidak hanya Tuhan, tapi juga Kholik, pencipta, mantun niku Malik, pemilik, Rozik, pemberi rizki, mantun niku Hafid, penjaga, ya Qadir, penentu, dan masih banyak makna-makna robun niku. Ngoten. Ketika terus kita ada perasaan tidak enak, merasa takut, agar ketakutan kita tidak
napa? Mengarah kepada takut kepada makhluknya Allah, kita diarahkan oleh guru kita sanjang ngoten, pangeranku mbek pangeranmu padha-padha Gusti Allah ya. Ya. Ittaqillah. Kita disuruh mengatakan ittaqillah, wedya nang Gusti Allah. Mboten ngomong ten awake dhewe, ngomong nang sing dirasakno nika lho nggih. Mboten sak krasa sampai ketinggal temenanan. Nggih. Ketinggal temenan sok mugi-mugi mboten ketinggal. Ketinggal. Nggih, nggih kirangan kulo sing ngomong barang tatak no mboten semerap niki. Nggih. Kula emut sing ten pondok niku wonten guru nggih, rencang tentarim terus kita ajak ngajar ten pondok kalian rayate. Nggih. Masya Allah punya napa? Punya kelebihan saged semerap ngoten-ngoten niku. Nggih kadang-kadang nambah-nambani barangnya mak. Begitu pada wangsul pun pamitan pun 1 tahun kurang lebih ngajar di pondok pamit terus anjang Gus Gus di pondoke sampean iki sik ono aku gak iso ngusir aku soalnya wis suwe nek kono gak iso ngusir ya wis pokoke kene apik insyaallah kono apik bisa ya di sebelah kono iku Gus iku wong tuwek iku sing kono iku arek cilik loro dek kono iku ngene ditutuhi ngoten kula sanjangi Ustaz sampean ngandani tok dek kono tok gak masalah tapi gak usah diterangno dek kono wong tuwek dek kono arek cilik gak usah diterangno aku liwat lah bayangno ta aku bali ngono ya ono arek cilik loro deloki cocok tambah awak tambah grogi tambah ngene tapi wis niku ala kuli hal ya kadang-kadang kalau liburan anak pondok nggih kadang-kadang singan zaman Gus Ridho nggih tasik wonten mungkin napa lampu-lampu belum dimatikan. Biasanya kita terus ngejak kula, Tin, aku mateni sebelah kono, aku sebelah kene. Oh nggih. Nggih munggah dhewean ngoten sepi lari pondok liburan. Cuek mawon pun nggih kok krasa ngoten, kita sampaikan seperti itu, ya. Robbi wa rabbika Allah. Pangeranmu padha-padha Gusti Allah. Aku gak ganggu awakmu aja ganggu aku. Ya, ittaqillah, wedya nang Gusti Allah. Nggih. Sambil mengatakan ittaqillah itu takutlah, bertakwalah kamu kepada Allah sambil menekankan kepada diri kita juga masih aku ya wedya nang Gusti Allah aja wedi ngene-ngene iki mau. Ya. Ini ada ajaran seperti itu maksudnya mengajak kepada kebaikan karena baik jin dan manusia itu diciptakan oleh Allah semata-mata untuk ibadah. Bahkan ayat ini mendahulukan napa? Kata jin dulu wa ma khalaqtul jinna wal insa. Ya. Ini pancen bangsa jin nggih ketenaken niku kita ajak melakukan kebaikan sambil kita cegah kita ajak untuk meninggalkan kemungkaran. Lek pancen jin temenanan. Nggih. Sakniki usume arek-arek meden-medeni napa namanya? Ngepreng ngoten-ngoten medeni. Lek kula nggih jungkrakno mawon kan nggih. Di kono kok sik pancet ae gorowan berarti iki kancae jungkrakno mawon. Ini kadang-kadang nggih napa nggih boten pareng asline. Ngapunten. Dalam bahasa hadis itu ndak boleh. Ya, dalam bahasanya Kanjeng Nabi, meden-medeni tiyang niku mboten pareng. Nggih. Zamanipun Kanjeng Nabi wonten sahabat, tapi mboten meden-medeni ngoten. Napa sih nyingitno barang gampangane jamaah nyingitno sandal seumpami nggih wangsul sandali Ayub disingitno bingung Ayub waduh bingung mari ki salat tahlil nang bingung ya apa mosok nyeker moe nggarai napa mboten nggarai pegel napa nggih nggih nggarai pegel nggarai khawatir kepada orang lain itu tidak boleh cara agama mboten pareng nggih normale sing model nggih menakuti lha tiange jantungan tiange anu lah nggih mboten pareng niku mboten pareng meden-medeni ngoten niku mboten pareng nggih apalagi ngapunten bahasane lari-lari sakniki napa ten kula balik-balik dilapori ten sekolah-sekolah napa itu mboten sing ten sekolah-sekolah niki bully nggih bullying napa sih bullying niku artine bahasa Indonesia napa bullying niku apa ya lah nggih pun dados pasine sapa mbuli nggih. Napa? Nggarai ngono. No? Mengucilkan ngelokno nggih mboten pareng niku asline. Mboten pareng. Artinya kalau kita melihat seperti itu mungkin di
di wilayah kita, ya di kampung ada anak-anak kecil, walaupun bukan anak kita, walaupun kita mungkin tidak kenal dengan orang tuanya, maka kewajiban kita sebagai umat Islam untuk menasehati, mencegah, ojo le, engko ya apa-apa, yes iku napa? Setiap orang itu pasti ada kelebihan, ada kekurangannya. Jangankan sifatnya menyakiti, mengucilkan, lawang merendahkan mboten pareng. Agama mengatakan tidak boleh merendahkan orang lain, menghina. Quran lho niku, la yaskhor qaumun an qaumin. Janganlah satu kelompok masyarakat yaskhor, merendahkan an qaumin, dari kelompok masyarakat yang lain. Asa ayyakunu khairun minhum. Bisa jadi yang direndahkan itu lebih baik. Ya. Nopo wala nisaun an nisain asa ayyakunna khairun minhunna. Begitu juga perempuan-perempuan tidak boleh merendahkan kelompok perempuan yang lain. Bisa jadi yang direndahkan lebih baik. Nggih gampangane nggih semantun niki biasane umumnya cedek-cedek tahun-tahun politik niku wis mulai elok-elokan niki. Ya kita jangan ikut-ikutan. Ya, sekali lagi jangan ikut-ikutan. Kersane napa nggih? Setunggal cekasne wonten bedane. Nomor kali kita niki pun diparingi taufik hidayah Gusti Allah purun ngaos akhlak. Purun ngaos tasawuf yang salah satu fungsinya agar level kita naik. Ngen saged bayangaken. Paling tidak 3-4 tahun kita latihan ngunggahno level. Bareng kena tahun pemilu ilo-iloan mudun malih, Pak. Lah eman terus bagaimana usaha kita selama 4 tahun niki? Awake pengin munggah level, hubungan tambah cedhek mbek Gusti Allah, gara-gara ngene tok terus mudhun maneh. Iki lek mudhun tok saged diunggahno malih, mudhun terus deloso. Nggih. Dirungup sampai waduh naudzubillah min dzalik. Jadi apapun itu yang sekiranya kurang pas di masyarakat, ya hendaknya kita hindari, ya, kita waspadai, kita hindari, dan kita harus menekadkan dalam diri kita, saya ini termasuk umatnya Nabi Muhammad. Sing tak anut Nabi Muhammad ikut tok wis. Liyane harus. Nggih, di atas. Jangan sampai merendahkan, ngelokno, apalagi sampai menyakiti niku wau. Nggih. Mboten pareng ngoten niku. Niku ihsan kepada jin. Sampai niki, wa amal ihsan ilal bahaim ten kitab niki. Dicontohkan berlaku baik terhadap hewan. Fahuwa alla yuji'ahum wala yu'tishahum. Tidak menjadikan hewan itu kelaparan ataupun kehausan. Apalagi kalau kita memang sengaja memelihara. Diterangkan kelan Kanjeng Nabi wonten tiyang estri mlebu neraka gara-gara kucing, seperti halnya ada seorang perempuan masuk surga gara-gara anjing. Rasulullah menggambarkan kali niku wau, kucing mungkin bisa dikatakan hewan yang ya Kanjeng Nabi suka. Artinya zaman Kanjeng Nabi wonten kucing wonten. Semerap kula, hadis tentang kucing niku semerap kula. Ketika Kanjeng Nabi nyuwun air untuk wudu, ya. Terus kali sahabat disalap niki Kanjeng Nabi tuya damel wudu. Waktu disalap wonten kucing marani. Terus kucing niku minum air yang mau digunakan untuk wudu niku. Kali Kanjeng Nabi wadahi terus disurung dicedhekno ngoten lho. Kesane eco. Pun sampai puas minumnya, terus sama Rasulullah diambil digunakan untuk wudu. Sahabat lho mboten napa wae Kanjeng Nabi. Ana laisa binajas, ndak najis iku. Nggih. Dalam kesempatan lain malah Sayyidah Aisyah niku pas mendedahar mantun niku ditilar ten pundi ngoten sekedap mendhet napa wonten sing kirang. Waktu balik ngapunten, piringe niku di napa? Nggih, wonten kucing maem saking piringe Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah mendel ditingali mawon. Nggih, tingali mawon. Begitu sampun ngalih Sayyidah Aisyah dahar. Saking napa? Nggih, piring sing mantun di anu kali kucing niku wau. Terus ada yang ikut sahabat perempuan yang ikut di dalamnya Sayyidah Aisyah, "Lho mboten napa wae, mboten dijoli sing anyar." Ndak, cari Kanjeng Nabi gak najis, gak apa-apa. Nggih. Niku mboten gampang lho, Pak. Nggih. Niki lek dicoba mboten gampang lho niki. Nggih. Bagaimana bisa berlaku ihsan kepada
hewan jenis kucing niki wau. Kuatah cerita-cerita kucing. Kula wonten singen nggih ketika Ustadz Ali Hafid almarhum yang baru pulang dari Yaman dulu terus cerita-cerita sama gak pingin nang Yaman nambah nggih rencang nggih dulur terus cerita macam-macam yang bikin saya tertarik. Salah satu yang bikin saya tertarik waktu itu ada seorang ulama namanya Syekh Asad Hamzah nopo Hamzah Asad ngoten di daerah Zabid ya. Jadi awalnya saya pingin ke sana itu sebenarnya bukan ke Tarimnya tapi ke Zabidnya, kota Zabid. Kalau Tarim itu dijuluki kota ilmu dan wali, kota wali ya, Madinatul Ilmi wal Aulia. Kalau kota Zabid itu Madinatul Ilmi wal Ulama, kota ilmu dan kota ulama. Menawi mungkin di Indonesia Zabid itu gak asing, ya sudah mungkin ulama yang tidak asing di telinga kita, Syekh Abdurrahman Ad-Dibai yang ngarang Maulid Diba niku pesareane ten kota Zabid ya. Beliau di sana. Banyak ulama ya, Syekh Fairuz Abadi yang ngarang kamus Al-Muhit. Kuat ta mriku nggih. Di situ juga ada namanya Syekh Asad Hamzah. Saya tertarik kali cerita niku. Beliau ngajar kitab macam-macam ten dalam beliau ten Masjid Jami' Zabid. Artinya yang ngaji tidak hanya dari kalangan pelajar umum tapi juga ustadz-ustadz, kiai-kiai di sekitar Zabid termasuk ngaji sama beliau. Beliau alim beliau. Cuma ngapunten, tiang mriko niku lek model ngaji niku ndamel halakoh model Pak. Halakoh niku kan dari kata halak-halak tenggorokan, bunder ngoten nggih. Lek ngaos niku mesti muter ngeten lho modele. Mboten kados kita ten Indonesia ngeten sing mulang ndek ngarep sing ngrungokno ndek mburi kabeh mboten. Niku modele muter ngoten. Biasane ten ngajeng mriki kali senden-senden niku sing sepuh-sepuh biasane. Sing sepuh-sepuh atau mungkin yang alim-alim di depan. Nggih muter ngoten. Nggih tetep mriki kuatah, cuma modele muter ngoten. Beliau ngajar kitab apapun ya. Cuman kalau ngajar hadis kitab Bukhari Muslim, beliau minta kepada samping kanan kirinya niku untuk geser. Biasanya nggih lungguh jejer mepet ngoten niku lenggah. Beliau ingkang maos atau mungkin ada orang lain baca terus beliau menerangkan ya. Kitab fikih, kitab tarikh, kitab nopo. Cuma waktu hadis Bukhari Muslim, beliau nyuwun tolong rada geser didik, kanan kiri beliau. Nerangaken. Mungkin lek wonten hadis mungkin dari perawinya nopo kirang jelas beliau mandek supe nopo mendel terus noleh biasa nih noleh nopo keterangan iki maksudnya hadis iki apa manduk manten pun nerangaken lancar malih lah pernah ada sama-sama kiai ini sama-sama sepuhnya sama-sama alimnya tanglet sampeyan opo sih biasanya kadang-kadang enggak mesti. Kadang-kadang lek ngaji Bukhari Muslim, iku lek terus ana sing mandek, sampean kok noleh kiwa tengen terus manduk-manduk terus jawab. Ya soalnya ya tak takon nang sing nulis ta. Lek aku gak paham ya tak takon nang sing nulis. Sing nulis sapa? Ya tak takon nang Imam Bukhari, nang Imam Muslim. Kalau waktu itu, tapi saya tidak kita dulu diajari oleh orang tua kita, oleh guru-guru kita, jangan mudah melihat kepada karomah seseorang, tapi perhatikan istiqomahnya apa. Nggih. Opo sing garai entuk kelebihan koyo ngono iku opo? Lah aku penasaran. Cerita lain. Waktu cerita niku kali Ustadz Ali Hafid almarhum, nggih, kula tanglet opo sing sampai apa istiqomah beliau selain itu opo? Ya. Mbah. Beliau itu kalau makan setiap hari dan saya pernah melihat sendiri, bukan cerita nih Mbah. Aku ndelok dhewe waktu sowan itu. Waktu itu makan siang. Jadi beliau bawa makanan nopo nasi, nopo betoten piring, betoten lengser, tenampan. Nggih, ten lengser. Terus dibetoten wingking. Waktunya makan itu. Dibawa ke belakang di kandang kambing. Mlebeten kandang wedhus. Temriku wonten nggadakan teng wingking wonten kandang rada gedhe campur nggih wedhus nggih pitik dadekno sing kandang terbuka maksudnya bukan yang apa per kandang tunggal ngoten kandang terbuka. Manten niku lenggah teng mriku wancine maem. Lengser niku digaris-garisi ngoten. Terus disorok-sorokno ngeten. Terus wedhus pitik marani, "Canjang, iki bagianmu."
Tik, iki bagianmu, Tik. Iki bagianku. Kanjeng Imam ngoten nggih. Iki bagianku. Aku gak dolim, aku gak njukuk bagianmu, arek loro iki kono aja njukuk bagianku. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Maam. Lah itu Ustaz Hafid ningali, aku ndelok dhewe, Mbah. Mangane ngono, kembul ambek PT mbek wedhus, Mbah. Nggih. Kula mbayangan, wah iki istimewa iki. Iki gak gampang loh iki. Ya, ya. Gak gampang loh ya. Padha-padha kembul ambek arek pondok ngono ae kadang mriki wonten napa? Kober gak kolune barang lho nggih. Seumpami kan masing-masing nggak ada kebiasaan. Kadang-kadang wonten tiyang wonten niku wis waduh iki ngarai. Nggih malah wis gak minat mangan gara-gara ana wong ngene. Iki biasa. Mangan sak nampan, mboten sak piring. Piring kan alit pancen beliau betul nampan nggih. Nggih wedhuse mboten setunggal, mboten PT mboten kathah ngoten niku, kembulan barang. Istimewa iki. Asli istimewa niku. Kula penasaran, wah aku pancen lek ditakdir budal rono, aku pengin sowan aku rono. Babah wis njaluk donga, mbok njaluki ngopo dikandani nasihat to. Pun semangat pengin berangkat, kula sanjang ten Gus Safa. Lih, ana tawaran nang Tarim gelem. Kula sami-sami berangkat pengin ten Zabit kula Mas. Sama-sama di Yaman. Gara-gara itu. Kata Gus Safa, ini lho Lih, Zabit mbek Tarim lah sak negara sih Lih. Sing penting pengen nyampe dhisik nang Yaman. Urusan kok kate nang Zabit, kate nang Son'a, urusan buri sing penting nyampe dhisik. Iya ya, nggih terus berangkat niku teng Tarim. Dan akhirnya belum sampai setahun kita diajak keliling kali Ustadz Sofyan Batu, kali Gus Sirot Batu keliling Yaman, ten ibu kota, ten Son'a, termasuk ten Zabit. Ya, cuma waktu saya ke sana, Syekh Asad Hamzah beberapa bulan sebelumnya sampun sedo. Boten menangi. Cuma pun wis enggak ada niat. Ya langsung jojob tangleten tiyang kampung pundi, sareane sebelah pundi. Sebelah niku. Niki sareane Syekh Abdurrahman Adibai, kacek loro gitu kan. Iku sampean mari iku gitu nggih pun. Nggih pun temriku wis dianggap nggih biasa karena orang-orang yang seperti itu dalam Al-Qur'an disebutkan mereka ini tidak mati, tapi mereka hidup di alam kuburnya yurzakun dan mereka mendapatkan rezeki saking Gusti Allah. Nggih anggap kita sowan ten tiyang sing sampun nasi hidup nggih langsung pun ten sarean ngapunten saya kula asline ten mriki badhe mangke jenengan pun tilar mboten ketemu fisik nggih pun ngeten pun wis kaya omong-omongan wis cuek mawon kula wis bapak wis pokoke ngoten diniati sowan ya. Karena memang di makam-makamnya para nabi, para wali ya mereka memang hidup. Wonten tiyang mantun ngubur tiang-tiang sing keluargane nangis anu ndonga. Wonten ada seorang ulama, beliau ini dikenal tidak pernah tertawa, senyum iya, tertawa mboten. Nggih. Lah pas mantun ngubur tiang-tiang badhe ngali, ustaz niki guyu. Wah, guyu. Keluar suara tertawa. Tiang-tiang sing takziah nggih bingung kabeh lho. Opo dongaren ustaz iki kok gak tau krungu guyu nek kok krungu guyu. Terus wonten napa ustaz? Ya sepurane keceplosan guyu. Napa keceplosan? Lah ya aku heran ndelok wong-wong ana wong mati, ana napa? Ana wong mati takziah. Ana wong mati takziah ziarah nang wong urip. Lho ya apa? Lah kabeh mati kabeh. Sing diziarah isih urip. Ya, kita semuanya ini mati. Ya, hati kita mati, banyak hati kita mati. Banyak napa? Keimanan kita niki mboten munggah-munggah level, stagnan, mandek sampai mati. Sementara yang kita ziarahi mereka masih hidup semuanya. Makanya kudu guyu akeh wong mati ziarah nang wong urip. Nggih, bahasane beliau ngoten. Nggih, masyaallah ala kulli hal. Nggih. Nggih, semoga lah kita niki latihan berbuat baik kepada siapapun niku termasuk kepada hewan. Diceritakan tentang kitab niki wonten seorang ulama pun di mau kula sinawa panggih. Ada seorang ulama wa nukila an Abi Sulaiman Ad-Darani. Dinukil dari kisah Abu Sulaiman Ad-Darani. Beliau bukan orang sembarangan ya. Beliau sebelum meninggal, artinya semasa hidupnya senang maos Quran, senang menghatamkan Al-Quran.
sampai kuburan sing bakal dikeduk, bakal tinggani niku setiap hari diwaosaken Quran riyen. Hataman, damel hataman, nggih. Pun angen-angen pun sanjang teng keluargane, aku engko lek mati lek dikubur ndek kono posisine sebelah kene. Pun nate wasiat. Lah tempat yang mau di tempat buat kuburnya itu termasuk salah satu tempat deresnya beliau. Atau hataman Quran. Sampai ketika ketika beliau meninggal, dikisahkan ada salah seorang kawannya semerap beliau maos Quran terlebet kuburan maos Quran mantun dikubur nggih, mantun dikubur. Jadi ada salah satu kawan yang ikut memasukkan jenazah niku napa wae ngoten sing lugur, napa ali-aline napa-napa waktu ngubur niku. Terus napa mantun Rasul eling lho, aku mangko gawe ali-ali sih lugur ndi rek sae. Oh iya lah, kalau melok mendem paling napa ketarik waktu ngedukno ngene brusut balik dikeruk. Apa nih? Lek cara hukum fikih diperbolehkan hal itu. Nggih. Kalau dari hukum fikih diperbolehkan. Kalau memang ada barang berharga jatuh ketika sedang menguburkan mayat, ya, kita boleh mengambil kembali. Jangankan harga berharga milik kita. Milik mayatnya pun boleh. Seumpama loh nggih. Seumpama dari mayat itu punya gigi palsu emas, atau irunge emas, sementara keluarga yang tidak mampu, maka diperbolehkan untuk menggali kubur kembali untuk mengambil niku boleh. Secara fikih niki barang. Lah niku barang dhewe gak apa-apa. Lah waktu diurup terus lah iki ketemu ali-aliku iki. Ketinggal sing mayit wae mboten dalam kondisi napa? Mboten dalam kondisi sare kafaran mboten lenggah. Kondisi lenggah maos Quran, deres Quran. Kaget. Masya Allah, kaget. Noleh. Tutupan kali. Diusir. Niki Imam Sulaiman Ad-Darani niki. Ya, hebat beliau. Beliau diceritakan tentang kitab niki suatu hari ketika beliau sedang naik himar, ya, naik himar. Cara sakniki napa-napa kledhe napa naik kuda, nggih. Untuk mempercepat langkah himar tadi, beliau memukul fadarabtuhu marrataini aw salasa. Saya pukul 2 sampai 3 kali. Napa nggih? Nggih biasane tiangan ujaran ngoten niku lho. Lajeng farofa arasahu. Apunten nggih, cerita-cerita ngeten iki napa nggih? Bukan sesuatu yang hayal, bukan sesuatu yang mustahil, gampang mawon nek Gusti Allah ngersakaken ngoten gampang mawon. Min karomati, dari karomah mulia, kemuliaan Allah yang diberikan kepada hamba-hambanya yang dekat dengannya. Terus Gusti Allah mboten seneng kalau hambanya yang dekat ini melakukan kesalahan, melakukan dosa. Langsung tegurane langsung. Terus waktu naik niku terus dipecut 2 sampai 3 kali. Summa farofa ra'sahu wa nadhara ilayya wa qala. Maka himar tadi noleh. Napa? Keledai sing ditumpaki wau noleh dan melihat kepadaku dan mengatakan, "Ya Aba Sulaiman, al-Qisas." Abu Sulaiman, kisos lho ya. Eling-elingan kisos lho ya. Nggih. Al-Qisas. Yaumal qiyamah. Berhati-hatilah dengan kisos, pembalasan di hari kiamat. Fa in syi'tu fa uqallil wa in syi'tu fa ukatsir. Aku lek gelem kisose tak longi, lek aku gelem ya tak kehno. Ya. Butuhmu napa? Rada cepet mucut pisan wis iso kok mecuti kok ping pindho ping telu. Sing negor himare sing ngomong. Ya. Maka kata beliau, fakultu, maka aku katakan la adribu syai'an ba'dahu. Sejak hari itu saya tidak mau memukul apapun siapapun selamanya. Gara-gara ditegur mbek himar niku. Nggih. Khawatir dengan kisos niku wau. Masya Allah Pak. Ini pelajarannya, pelajaran kepada kita semuanya agar kita berlaku baik kepada siapapun. Karena niku kembali ten saking kitab napa Is'af Ridul Khalaq niki ten bahasan ihsan
Maka fayambahi, kata beliau Habib Umar, fayambahi, maka hendaknya ayyuh sinal mu'minu fi ahwalihi wa syu'unihi kulliha. Hendaknya dalam segala situasi dan kondisi selalu berlaku baik, wa yakhusso, khususnya ibadat rabbihi, ketika melakukan ibadah kepada Tuhannya, bi tinain, dengan penuh perhatian, bi ihsaniha wa adaiha, dengan memperbagus amalan ibadah, melaksanakan amalan ibadah ala wajhiha, sesuai dengan apa yang dituntutkan oleh Allah, dituntunkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan merasakan annalladzi ya'buduhu yarahu, bahwasanya zat yang dia sembah sedang melihatnya, wa yanzuru ilaihi, dan memperhatikannya, ka'annahu huwa yarahu, seperti halnya hamba ini seakan-akan melihat zat yang disembahnya. Innaka taro katsiron, sesungguhnya engkau melihat, sering melihat, mimman idza sya'ara bimuraqabati insanin lahu fi amalin ahsanahu wa atqanahu. Sesungguhnya engkau sering melihat seorang pegawai akan memperbagus perbuatannya, akan menjaga pekerjaannya ketika dia diperhatikan oleh majikannya. Wa idza kana kholian ba'uda anil itqan, dan terkadang seorang pegawai itu ketika sepi, tidak diperhatikan oleh majikan, tidak ada yang mengawasi, maka dia akan lalai melakukan saenake, ya. Lajeng Habib Umar tanglet, ala yakfihi nadrur rahmani ilaihi, apakah tidak cukup pengawasan, pandangan, perhatian Allah terhadap seorang hamba itu? Karena itu fayambahi, maka hendaknya ayyutahhira qalbahu, setiap orang ini berusaha untuk membersihkan hatinya dari penyakit pengawasan makhluk dan lupa dengan pengawasan Allah. Niki bahasanipun Habib Umar, niki penyakit niki, ya. Kita masih suka nopo bahasanipun merasa semangat melakukan ibadah ketika dilihat oleh sesama makhluknya Allah, tetapi lupa Allah sedang memperhatikannya. Wayartaki rutbatan fil iman, dan hendaknya seorang hamba itu berusaha untuk menaikkan derajatnya, menaikkan level keimanannya dengan cara muraqabatahu lil khaliq a'la, bahwasanya pengawasan, perhatian al khaliq, pencipta itu a'la, lebih luhur, wa ajallu wa a'dham, lebih utama, lebih agung daripada pengawasan atau perhatiannya makhluk. Terakhir kata Habib Umar, wajah at-tahdid, Allah SWT telah memberikan peringatan keras akan perbuatan seperti ini dalam Quran surat Al-Maun. Kita sudah hafal, sering maos, fawailul lil musallin, maka celakalah bagi orang-orang yang sholat, alladzina hum an sholatihim sahun, yaitu orang-orang yang lalai dari sholatnya. Kita patut syukur, Pak. Kita patut bersyukur. Ya, syukur alhamdulillah teman-teman Gusti Allah. Ayatnya mriki pakai an. An itu dari mananya? An sholatihim sahun, orang-orang yang lalai dari sholatnya. Ini kita dirubah sak huruf, repot kita nih. Dirubah fi, bingung. Alladzina hum fi sholatihim sahun, artinya orang-orang yang lalai dalam sholatnya. Repot. Koyok-koyok mboten wonten tiyang sing mboten lalai. Berarti lek lalai kabeh, wail kabeh, neraka kabeh. Nah, kita patut syukur maos ayat niki nggih kita waspada, kita perhatian, dan kita bersyukur kepada Allah. Matur suwun Gusti jenengan mboten sanjang fi sholatihim, tapi an sholatihim, ya, dari sholatnya. Alladzina hum yuraun, yaitu orang-orang yang riya dalam melakukan ibadah, wa yamnaunal maun, dan mencegah niku wau. Ampun, ini sing bahasan sholatnya nggih. Alladzina alladzina hum an sholatihim sahun, alladzina hum yuraun, niku bahasan ingkang sholate niku. Bagaimana seseorang lalai
dari melakukan sholat, apakah itu dengan mengundur-ngundur waktu sholat sampai batas akhir, mboten nglampahi sholat duhur kecuali jam kali seumpami, mboten sholat asar kecuali jam 5, dibatas-batasi dhewe ngoten niku. Ya, sing wonten niku napa? Ajaran untuk dangdang. Ngapunten, mboten dangdang, bersegera nggih. Nggih, dangdang nggih. Mboten kesusu. Kalau kesusu ndak boleh. Nggih, bahasan kesusu itu ndak boleh. Yang boleh niku bersegera. Ya, bahasa Arabnya bersegera niku mubadaroh. Mubadaroh niku bersegera. Ya, musyaroah bersegera. Yang ndak boleh itu istijal. Istijal niku kesusu-susu. Ya, ajalah ya. Kanjeng Nabi dawuh al-ajalah minasyaiton wa ta'anni minar rahman. Kesusu-susu itu dari setan, sedangkan bersikap napa tenang, santai niku saking Ar-Rahman, saking Gusti Allah. Tapi bukan berarti terus napa nyanteng, sing separo sik anu, separean lu petang rakaat isae ngenteni. Mboten ngono, mboten niku maksude. Nggih, mboten niku. Yang diperintah kalau mubadaroh diperintahkan nggih sing napa hadis orang yang masuk surga lebih dahulu niku sing ada rombongan orang masuk surga terlebih dahulu terus ditangketi kali malaikat umat sapa umat Nabi Muhammad apa amalmu kok njaluk mlebu surga dhisik amal kula salat jamaah terus wajahe kok iso bersinar kaya lintang ngono ya apa ceritane ya apa biyen ning donya kami ketika mendengar azan kami bersegera ambil air wudu begitu mendengar azan kami wudu ya wis rombongan kedua umatnya sapa Nabi Muhammad lapo kok pengen mlebu dhisik salat jamaah kok wajahe kaya bulan luwih terang. Kami ketika mendengar azan kami berangkat ke masjid. Maksudnya sudah punya wudu, kantun sholat tok. Rombongan ketiga nggih ngoten. Umat Nabi Muhammad sholat jamaah. Kok wajahnya bersinar kayak matahari, paling terang. Kami ketika mendengar azan, nah kami sudah ada di masjid. Berarti saat derengnya azan pun berangkat, ya pun bisa bergerak. Itu yang membedakan apa? Kelebihan yang diberikan oleh Allah kepada hamba-hamba itu tadi. Mugi-mugi kita sedaya termasuk orang-orang yang bisa berlaku ihsan dan bahasan ihsan niki Habib Umar bin Hafid mengakhiri dengan sebuah doa yang indah. Fanas'alullaha ayyarzuqanal ihsana fi a'malina. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan rizki kepada kita semuanya berlaku ihsan dalam setiap amal perbuatan kita kulliha semuanya wa yuthbitana fil muhsinin dan semoga Allah menetapkan kita semuanya termasuk golongan orang-orang yang muhsin, orang-orang yang berlaku ihsan. Allahumma rfa'na ya Allah, semoga Engkau angkat kami semuanya fi maratibil ihsan di derajat perilaku ihsan wa qabilna dan terimalah kami semuanya minka dari hadapan-Mu bil ihsan dengan kebaikan wa ghfir lanal isaah dan ampuni kami semuanya al isaah dari segala macam keburukan wa ahsin ilaina ya muhsin dan berlaku baiklah kepada kami ya muhsin wahai zat yang maha baik wa kun lana bima anta ahlu fi kulli sya'nin ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Mana pertanyaan? Pertanyaan betul. Dalam? Nggih. Kita sebagai makhluk sosial tentunya mencapai hidup sendiri dengan masyarakat mungkin penggawean, mungkin kantor, mungkin perusahaan masa-masa lalu mungkin ada khilafin itu berusaha untuk berbuat ihsan. Namun masa lalu mungkin kita pernah janji dengan teman-teman atau menggolimi teman atau masalah utang piutang. Nah, kepingin nopo bales ini karena sampun ngertos masalah ihsan berbuat baik nih nggih. Bagi bales niku karena sudah lama mungkin sampun pindah ke luar kota atau mungkin sampun
Ya lek urusan utang piutang, kalau ada ahli waris, ada keluarga, kita boleh menyalurkan ke keluarganya. Masalah utang piutang, masalah perbuatan dolim, kita mau minta maaf, mboten semerap, tiange pindah ten pundi atau bahkan mungkin sudah meninggal. Ya, mosok mriki kados jenengan wong marani teng kuburan sepurane sing akeh ya mosok ngoten mosokan. Ya napa niki? Nggih, salah satunya kita mendoakan. Kita memohonkan ampun untuknya. Kita mendoakan, salah satu cara mendoakan kirim Fatihah. Yang sebenarnya selama ini sudah kita lakukan. Nggih. Ngan niku waktu istighfar, mantun salat ya napa? Astagfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil hukuk. Ashabil hukuk ini tiang-tiang yang punya hak kepada kita. Pernah kita dolimi, kita pernah utang, belum pernah tidak kita sahur, tiang ini ikut disebut ashabil hukuk atau dzawil hukuk. Kita maos Fatihah sadurunge ngaos niku wau. Ya mi walidina wa walimina masyaykhina wa dzawil hukuki alaina. Kita kirim Fatihah untuk mereka. Nggih. Kersane tujuannya nopo? Kalau memang beliau-beliau orang-orang yang pernah kita dolimi itu sudah meninggal, ya salah satu tujuannya selain kita berlaku baik kepada mereka juga agar kita nanti mboten dituntut mriko. Nggih carane niku wae. Mau istighfar. Napa? Nggih istighfar pantun salat niku lho. Ngen pas no? Nanti kita sedekah nggih, datang masjid datang pundi, ajeng mempunyai niat mboten. Nggih, azam. Niat Nyaur utang. Mboten napa? Mboten napa? Nyaur utang atau kalau kita tidak tahu nggih, tidak tahu kabarnya, tidak tahu dalam arti tidak tahu kabarnya tiyangipun sedo napa dereng, mantun niku keluargane ten pundi. Langkung amane mboten niat nyaur utang. Niat sedekah. Ya Allah niki niki sedekah kula ganjarane nggih damel kula kali tiang-tiang sing nate kula utangi. Niku langkung aman. Artinya sewaktu-waktu lek tiange terus ketemu, lho tak sangkano wis mati sampean kadung tak cemplungno kabeh nang masjid lho sik urip aku rene tujuane nagih utang tok. Ya kita harus nyaur. Lho gak iso tak cemplungno kabeh ndek arosit mboten pareng wong tiang tasik wonten kok. Ngoten lho nggih. Walaupun kita sudah aku niat wis nawa itu nyaur utang 40 juta tak lebono kabeh ning masjid utang mboten saged. Tetep haknya tetap diberikan. Terus lek pancen jenengan ngoten niku nggih napa ngene ku carane ngoten. Kalau kita nyemplungi kotak amal masjid diniati napa nggih sedekah yang pahala niki nggih damel kula nggih damel keluarga damel ashabil hukuk niku langkung aman niku. Menawi sampeyan kok dipun wali terus mesti diwalikne apa? Maksudnya wonten tiyang niku enggak ada utang teng kula nang paribasane. Nggih. Mungkin piyambak itu supe napa dos pundi pun beberapa tahun. Nggih. Nah kita ingkang ngutangi rumiyin niku tasih emut. Nggih. Tapi wis besane wis paribasane ya nggih. dirasaken nek iki ora usah ikhlasno. Nggih. Dos pundi ngoten. Nggih, saya niku Ibro. Ibro namanya. Mboten ikhlas dos pundi. Kita ngutangi tiyang tapi tiyang Nggih. lali berapa tahun ngoten lho, Bos. Nggih, ya ditagih. Nek mboten ikhlas ya ditagih. Lek pancen ditagih timbangi semoyo-semoyo timbangi tambah garai pegel wis Ibro niku kita membebaskan. Nggih, kita ikhlaskan wis tak niati sedekah wis. Lek jenengan tesik aku lah ya apa pas butuh wonten carane asline. Wonten carane urusan utang niki. Matur ten Gusti Allah. Gusti, kula singen ngutangi rencang kula niku nulung kula karena kula napa? Mematuhi perintah jenengan. Atau mungkin singen mboten mematuhi perintah jenengan, mboten semerap sakniki. Nggih, kula anggap utang niku bantu kanca kula. Cuma ningali modele lare niki bulet mawon niki mboten nyaur-nyaur niki. Nggih. Kula angel badhe ikhlas Gusti. Kula latihan ikhlas niku angel. Ya. Terus ya napa? Gusti, jenengan sahuri napa utang kula? Nggih, saestu niki. Nggih wonten niku wonten keterangan sahabat wonten sing model ngoten. Wonten sing model ngoten. Dados sing ngutangi ngan wonten kula nyambut ngoten. Nggih pun mboten arep-arep diijoli. Wis bapak pun Gusti kula niki ngutangi li ajlik karenamu
dengan sahur lho Gusti. Saya setuju ngoten. Sebaliknya sing ngutang nggih ngoten, tapi sing ngutang aduh bahaya lek kula terangaken iki bahaya. Bahaya wae wong mboten purun nyaur gara-gara aku utang karena Allah. Wah repot. Engko sing nyaur Gusti Allah repot mboten purun nyaur. Walaupun sebenarnya ada ajaran seperti itu. Wonten sahabat niku ngoten. Badhe sedo sing istri sanjang, "Mas, lah utange sampean nang Pak iki gurung kesahur ya apa?" Ya, kan sanjang kan bojone, "Aku koyoke lara iki gak suwe maneh aku kate mati iki." Krasa aku. Sahabat niki. Ya, kula supe napa Sayyidina Zubair bin Awf napa sinten supe kula, sahabat sinten. Nggih. Terus, "Lah utange nang Pak iki ya apa nang Pak iki?" "Apa? Lah dereng kesahur." Aku biyen niku elingku waktu utang, ya. Waktu utang aku tak niati ngamalno ilmu, ngamalno agama, aku nggak perjanjian mbek Gusti Allah. Ya. Dan saya yakin utang saya akan disaur mbek Gusti Allah. Saya setuju sadurunge sedo saged nyaur terus sedo. Nggih. Tapi nggih kudu hati-hati nih. Hati-hati yo ojo sembarangan bayan terus Gus nyambut Gus. Lillah Gus. Lillah ya lillah. Nggih ngoten niku. Wallahu a'lam bishawab. Mugi-mugi saged difahami, saged diamalaken. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan taufik hidayah, memberikan umur, ilmu, rezeki kang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam. Husnul khatimah ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.